No proszę, drugie liczenie. Bardzo dobra akcja, przyspieszył. Matapos ang controversial split draw kontra sa dating sparring partner ni Manny Pacquiao na taga-Canada na si Derry Jan, itong Pinoy na tubong buhol na si Ricky Sismondo. As we have a draw, ay muli itong lumaban sa bansang Canada makalipas lang ang 5 buwan. Makakalaban naman niya dito ang dati pa ding sparring ni Manny Pacquiao na may bato-batong katawan. Ito ay si Ghislaine Maduma. Di din basta-bastang kalaban itong si Maduma dahil bukod sa naging sparring partner siya ni Pacman ay dati din itong WBC Continental Lightweight Champion at North American Boxing Featherweight Lightweight Champion. Mas matangkad din itong kalaban, kaya naman dihado na naman sa pustaan ang Pinoy na dayo at sa tingin ng karamihan ay talagang easy fight lang itong Buholano. Pero sa gabi ng laban ay mas agresibo ang Pinoy sa suntukan. Round 1 pa lang nabilangan na agad ang kalaban. Dahan-dahang tinibag at pinalambot ng Pinoy ang bato-batong katawan ng Canadian. At buti na lang di nadaya itong si Sismondo. Panalo siya via unanimous decision. Sabay nating balikan ang labang Ricky Sismondo kontra Ghislaine Maduma. Ating tignan kung paano dahan-dahang nilamog ng Pinoy ang kalabang may bato-bato ang katawan. Round 1 pa lang mainit na agad si Sismondo. Mas agresibo, pinapalambot agad ang kalabang may bato-bato ang katawan. Decyzja z Jose Felixem Juniorem. Sędziowie punktowali danych sam rywal 94, a więc ten jeden sędzia nareszcie wyniku sporo. At sa huling segundo ng unang round, bumagsak na ang kalaban ng masapul ng solidong kanan sa panga. I przegrał przez knockout w 7. rundzie. Zaskoczony nieco tą sytuacją. Round 2 mas uminit pa ang laban. Bumabawi na dito si Maduma, nakikipagsabayan na sa gitna ng lona. Przed czasem w 8. starciu w rekordach 50 wygranych i tylko 1 porażkę. Ciekawa już 10-letnia kariera. Wygrał w pierwszej rundzie, chyba na 4 rundy, w pierwszej było po wszystkim. Third round tuloy pa din ang suntukan. Makikitang mas agresibo pa din ang Pinoy na dayo. Sinusugod ang mas matangkad na kalaban. Na razie równy pojedynek na rundę i punktację. Szturmu, nie wiem czy taka jest taktyka z Filipin. Madumy nie pozwoli zaatakować Filipinczyków. Nagpatuloy pa ang bakbakan sa mga sumunod pang mga rounds. Dominado pa din ni Sismondo ang halos buong rounds ng laban. Napapatras na lang itong si Maduma sa pagiging pressure fighter ng Pinoy. Pomocniczo Barę. Z kolei Filipińczyk uderzył lewym hakiem na korpus, zablokował. I to bity w różnych płaszczyznach potrafi wyblokować, a więc nie obca jest mu sztuka defensywy. Którą boksuje bardzo Maduma, punktacja jej zaangażować się w ofensywę. Wszyscy widzą to, że boksuje i to, proszę Państwa, dlatego tak szalenie istotne jest, aby
Takie walki jak ten sam. Są tacy w boksie olimpijskim, są tacy w boksie zawodowym. Za wyrównany pojedynek mogą mieć pretensje sami do siebie. Zatrzymał Filipińczyk. Dobrze się broni, a od czasu do czasu też za rzadko to robi. Bardzo konsekwentnie robi dobre wrażenie. Round 7 tuloy ang palitan ng mga kombinasyon, palitan ng mga patama, paunahan ng mga counter nila na mga birada. Ta runda punktowana na koszt. Tyle, że takie rundy jak te w tym pojedynku, właściwie każda z nich bardzo wyrównana, mogą być... Jestem przekonany, że więcej zwolenników mieć będzie, że będzie bił sierpowy, on uderzył krótki, lewy prosty między... Sa mga sumunod pang mga rounds ay wala nang atrasan. 2-2 ang dalawa, pero makikitang mas makamay o mas madaming suntok na binibitawan itong Pinoy, habang jab at 1-2 lang madalas ang kalaban. Ale nie za bardzo mi się tej punktacji przywiązywał. Na znacznie większego i potężniejszego wygląda. A więc tym bardziej wydaje się, że powinien stara się wydać ten pojedynek na stojąco. Brakuje jakiejś szczególnej determinacji w końcówce rundy. Chaos i błędy w boksie swojego rywala. Bardzo wyraźną przewagę, jeśli chodzi o ilość zadawanych ciosów. At sa huling segundo ng round 9, nahuli na naman ng solidong suntok itong si Maduma at bagsak na naman ito. No proszę, drugie liczenie. Bardzo Czy spróbuje jeszcze lewy sierpowy? Szybsze ręce zdecydowanie Filipińczyka. Jeszcze 2 ciosy w samej końcówce. Umabot hanggang round 10 ang pagdomina ng Pinoy sa laban. Nanlalambot na ang kalabang may bato-bato ang katawan. Wala nang halos ginawa sa buong rounds kundi ang tumakbo na lang. Madumy mógł się podobać, natomiast to już się skończyło. Jedynku. I pytanie jest tylko jedno, czy Sismundo zdąży. Chcesz kończyć. Nie stać na to, aby atakować. Zaatakować Sismundo jest jednego zdecydowanie lepszy. Muszę tylko przetrwać, nie dać się znokautować. Przetrwa, nie przegra przed czasem Ghislain Maduma. Ale jeszcze trafił. Pagkatapos ng laban ay napayakap na lang itong si Maduma kay Sismundo. Nagbigay ng respeto sa Pinoy na dayo. Pero nang inanunsyo na ang resulta, ay nagtaka pa itong si Maduma na ang Pinoy ang panalo at siya ang natalo. Tila nakalimutan agad ng Canadian na 2 beses siyang bumagsak at lamog ang inabot niya sa dayong Buholano. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.